El beso llegó como un trueno en la tormenta de Sevilla, inesperado y demoledor, mientras el eco de los aplausos aún resonaba en mis oídos. Julia, mi mejor amiga desde que éramos niñas correteando por las calles empedradas del Triana, presionó sus labios contra los míos en el vestuario desierto, y en ese instante, el mundo se partió en dos, el que conocía y el que acababa de nacer, prohibido y ardiente. No puedo seguir fingiendo, Blanca, susurró contra mi boca, su aliento cálido como el viento del Guadalquivir en verano, y yo, paralizada, sentí que mi corazón se rompía en un millón de fragmentos de deseo y traición. Sevilla siempre ha sido una ciudad de pasiones contenidas, donde el flamenco llora en las tabernas y las procesiones de Semana Santa ocultan secretos bajo las capas de nazarenos. Crecí en el barrio de Santa Cruz, en una casa antigua con patios llenos de geranios rojos que mi abuela regaba cada mañana mientras murmuraba oraciones a la Virgen de la Macarena. Mi familia era de esas que aparentan devoción inquebrantable, mi padre, un carpintero que tallaba crucifijos para las cofradías, y mi madre, que cosía mantillas para las ferias. Yo, Blanca, era la hija rebelde, la que en lugar de bordar encajes prefería patear un balón en los campos polvorientos del barrio, soñando con ser como las jugadoras del Sevilla FC femenino. Tenía 22 años cuando todo cambió, un cuerpo atlético forjado en entrenamientos interminables, ojos verdes que heredé de mi madre y un temperamento que ardía como las candelas de la Giralda en la noche. Julia era mi sombra, mi confidente, la que me seguía a todas partes desde que nos conocimos a los 10 años en el colegio de las monjas. Ella, con su cabello negro corto y rebelde, ojos marrones que parecían pozos de misterios andaluces, y una sonrisa que podía iluminar las alcantarillas del río en un día de inundación. Venía de una familia más acomodada, dueños de una pequeña olivarera en las afueras, pero su padre, un hombre de bigote espeso y convicciones férreas, la había educado en la idea de que las mujeres debían casarse joven y parir herederos. Jugábamos al fútbol juntas en el equipo amateur del barrio, el Triana femenino, un grupo de chicas que soñábamos con llegar a la liga profesional mientras compartíamos tapas de espinacas con garbanzos en las bodegas de la Alameda. Éramos inseparables, compartíamos risas en las ferias de abril, lágrimas en los velorios de abuelas, y sueños susurrados en las noches de verano, tumbadas en el tejado de su casa mirando las estrellas sobre la catedral. Pero había algo más, un hilo invisible que nos unía más allá de la amistad. Lo sentía en las miradas que se prolongaban demasiado durante los entrenamientos, en el roce accidental de sus dedos al pasarme el agua, en la forma en que su risa se convertía en un suspiro cuando yo hablaba de amores imposibles con chicos del equipo contrario. Yo lo negaba, lo enterraba bajo capas de normalidad, porque en Sevilla, en nuestra Sevilla de cruces y rosarios, amar a una mujer era como invocar a Lucifer en una procesión. Mi propia confusión me carcomía, ¿era solo admiración? ¿O era ese fuego que me despertaba sudando en la madrugada, imaginando sus manos en lugar de las mías? El día del beso fue después de un partido crucial contra el Betis femenino, en el estadio Ramón Sánchez Pizjuán. Habíamos ganado por la mínima, un gol mío en el minuto 90, y la adrenalina aún corría por mis venas como vino de Jerez. El vestuario estaba vacío, las demás chicas se habían ido a celebrar en las tabernas del centro, pero Julia y yo nos quedamos rezagadas, recogiendo botas y toallas empapadas en sudor. El aire olía a linimento y a tierra húmeda, y el silencio era pesado, roto solo por el goteo de una ducha lejana. Estaba quitándome la camiseta cuando la vi en el espejo, su reflejo aproximándose, vulnerable, con los ojos brillando como las luces de la feria en la noche. Blanca, espera, dijo su voz un hilo tembloroso. Me giré y antes de que pudiera preguntar, sus labios estaban sobre los míos. Fue suave al principio, un roce tentativo como si temiera que yo me desvaneciera. Pero luego se profundizó y respondí, Dios, cómo respondí. Sus manos en mi cintura, mi aliento entrecortado contra su cuello, el mundo reduciéndose a ese vestuario mugriento que de repente se convirtió en el centro del universo. Duró segundos o tal vez horas, hasta que el sonido de una puerta lejana nos separó como un latigazo. ¿Qué? ¿Qué has hecho?, balbuceé, retrocediendo hasta chocar con una taquilla. Mi corazón latía como un tambor de flamenco, y el rubor subía por mi pecho desnudo. Julia se cubrió el rostro con las manos, lágrimas brotando entre sus dedos. Lo siento. No puedo más. Te quiero, Blanca. No como amiga. Te quiero de verdad, y me está matando guardarlo. Sus palabras me golpearon como una ola del Guadalquivir encrecida. Quería correr hacia ella, abrazarla, decirle que yo sentía lo mismo desde hacía años.
Pero el miedo era más fuerte, el miedo a mi familia, a la parroquia, a la Sevilla que nos juzgaría con lenguas viperinas y dedos acusadores. Esto no puede ser, murmuré vistiéndome a toda prisa. Somos amigas. Solo amigas. Si alguien se entera. Ella asintió, pero sus ojos eran un abismo de dolor. Lo sé. Pero no puedo fingir más. Mañana hablamos, ¿vale? Por favor. Salí del vestuario como una fugitiva, el beso quemándome los labios bajo la lluvia fina de la noche sevillana. Corrí por las calles hacia el puente de Triana, donde el río murmuraba secretos que yo no quería oír. ¿Cómo podía mirarla a los ojos en el próximo entrenamiento? ¿Cómo podía negar lo que acababa de despertar en mí? Los días siguientes fueron un tormento disfrazado de rutina. En el equipo actuábamos como siempre, chistes en el autobús camino a los partidos, palmadas en la espalda después de un buen pase. Pero bajo la superficie, la tensión crecía como la hiedra en las paredes del alcázar. Julia evitaba mi mirada, y yo la mía, pero cada roce accidental era una descarga eléctrica. En casa mi madre notaba mi distracción. ¿Qué te pasa, hija? Pareces un fantasma de la Semana Santa. Le mentía, diciendo que era el estrés del fútbol, pero la culpa me roía como un ratón en el queso de las bodegas. Una noche durante la feria de abril, todo estalló en pedazos. La feria era el corazón de Sevilla, con sus casetas llenadas de rebujitos y sevillanas bailadas hasta el amanecer. Julia y yo habíamos prometido ir juntas, como siempre, disfrazadas de flamencas con volantes rojos y peinetas. Pero esa noche la vi bailando con Miguel, un chico del equipo de baloncesto, alto y moreno, con esa sonrisa de conquistador andaluz. Sus manos en su cintura, su risa flotando sobre el bullicio, y yo parada en la entrada de la caseta, sintiendo que el mundo se derrumbaba. Era una trampa, lo supe después. Julia me lo confesó semanas más tarde, entre sollozos en el parque de María Luisa. Lo hice para olvidarte, Blanca. Para convencerme de que podía ser normal. Pero cada vez que él me toca, pienso en ti. Aquella noche de la feria, la confronté en un rincón oscuro, lejos de las luces y la música. ¿Qué haces con él? ¿Después de lo del vestuario? Sus ojos se llenaron de lágrimas bajo el sombrero cordobés. Intento ser lo que esperan de mí. Mi padre ya me ha presentado a 3 pretendientes. Si se enteran de lo nuestro, me desheredarían, Blanca. Peor aún, me odiarían. La rabia me cegó. Entonces, ¿por qué me besaste? ¿Para torturarme? ¿Para que yo sufra sola mientras tú juegas a la novia perfecta? Le grité y ella retrocedió como si la hubiera abofeteado. La feria siguió su curso a nuestro alrededor, indiferente, pero para nosotras, ese fue el primer corte profundo en nuestra amistad. Desde entonces, las grietas se multiplicaron. En los entrenamientos nuestras jugadas fallaban, el entrenador nos regañaba, llamándonos descoordinadas como borrachos en la Macarena. Yo me refugiaba en el alcohol de las noches solitarias, bebiendo fino en las tabernas del Arenal, culpándome por haber respondido a ese beso. Julia, meanwhile, salía más con Miguel, posando para fotos en Instagram que me llegaban como puñales, sonrisas falsas, abrazos que no significaban nada. Pero el secreto no se quedaba quieto. Una tarde después de un partido perdido contra el Málaga, el rumor empezó a circular en el vestuario. Alguien había visto algo raro entre nosotras esa noche de la feria, un beso robado en la sombra que una chismosa del barrio juraba haber presenciado. Las miradas se volvieron cuchillos. ¿Es verdad lo que dicen, Blanca? Que tú y Julia. Negué con la cabeza, riéndome nerviosamente, pero el veneno se extendía. Julia, al enterarse, me llamó a medianoche desde un número desconocido. Tenemos que hablar. Mañana, en el Alcázar, al amanecer. Antes de que todo se vaya al infierno. Fui con el corazón en un puño, bajo el cielo rosado de Sevilla que pintaba las torres de oro. Allí, entre los jardines perfumados de azahar, ella me esperó con una carta en la mano, temblando. Lee esto, dijo, y se la entregué. Eran páginas de su diario, confesiones garabateadas en noches de insomnio, su amor por mí desde los 15, el terror a su familia, el plan de casarse con Miguel para huir de la verdad. ¿Por qué no me lo dijiste antes?, pregunté, las lágrimas rodando por mis mejillas. Porque te perdería.
O peor, porque nos perderíamos mutuamente en este mar de prejuicios. En ese momento la abracé y el mundo se aquietó. Pero el destino, caprichoso como un torero en la maestranza, tenía otros planes. Esa misma semana, mi padre encontró la carta en mi mochila, y el infierno se desató en casa. La ira de mi padre fue como el estruendo de una saeta en la madrugada de Sevilla, repentina, ensordecedora, y cargada de un dolor que no esperaba. Entró en mi habitación esa noche de viernes, con la carta arrugada en su puño calloso, los ojos inyectados en sangre bajo la luz amarillenta de la lámpara. Blanca. ¿Qué es esta abominación? ¿Qué has hecho con esa? ¿Con Julia? Su voz se quebró en la última palabra, y vi en su rostro no solo rabia, sino una traición profunda, como si yo hubiera profanado el altar familiar. Me quedé helada en la cama, el colchón hundiéndose bajo mi peso como si la tierra me tragara. Papá, no es lo que piensas. Pero las palabras se atascaron en mi garganta porque sí lo era. Todo lo era, el beso en el vestuario, las confesiones en el alcázar, el lazo que nos unía más fuerte que cualquier lazo de sangre. Él arrojó la carta al suelo, pisándola con su bota de trabajo. Eres mi hija. La que crié para ser una mujer decente, no una invertida como esas que queman en los infiernos. Las lágrimas le surcaban las mejillas, y por primera vez vi al hombre vulnerable detrás del carpintero devoto. Mi madre, alertada por los gritos, apareció en el umbral, su mantilla de luto aún sobre los hombros del rosario vespertino. Virgen Santísima. ¿Qué pasa aquí? Al leer los fragmentos de la carta, su rostro se descompuso en una máscara de horror. Blanca, hija mía, ¿cómo has podido? ¿Con una amiga? ¿En nuestra Sevilla, donde la gente habla y el escándalo mata? No era ira la suya, sino un lamento profundo, como el cante hondo que se oye en las cuevas de Sacromonte. Me abrazó entonces sollozando y susurró: podemos arreglarlo. Iremos al padre Antonio, él exorcizará este demonio. Pero yo no quería exorcismos. Quería a Julia, con toda la ferocidad de un amor que había reprimido durante años. Esa noche, después de que se calmaran y me dejaran sola con llave en la habitación, como a una prisionera en la Inquisición, juré que no me romperían. Al amanecer, escapé por la ventana del patio, trepando el muro cubierto de bugambillas como lo hacía de niña para ir a los partidos clandestinos. Corrí hacia el río, donde el Guadalquivir lamía las orillas con indiferencia, y llamé a Julia desde un teléfono público en la Plaza de España. Ven al puente de Triana. Ahora. Todo se ha ido a la mierda. Ella llegó en 15 minutos, envuelta en un chal negro que la hacía parecer una viuda flamenca, los ojos hinchados de una noche en vela. Mi padre encontró la carta en tu mochila. Lo sabe todo. Le conté entre hipos y ella me tomó las manos, frías como el mármol de la Giralda. Entonces huyamos. Juntas. A Madrid, a Barcelona, donde nadie nos conozca. Era una locura, un riesgo que nos podía costar la familia, el equipo, la vida que conocíamos. Pero en sus ojos vi el reflejo de mi propio anhelo, y asentí. Planeamos en susurros, venderíamos joyas de la abuela para el billete de tren, buscaríamos trabajo en alguna liga menor, empezaríamos de cero. Por un momento, bajo el sol naciente que teñía el puente de oro, nos besamos de nuevo, esta vez sin miedo, con la promesa de un futuro incierto pero nuestro. Sin embargo, los secretos en Sevilla tienen alas de cuervo. Al mediodía, cuando volvimos al equipo para el entrenamiento, el escándalo ya volaba de boca en boca. El entrenador, un hombre curtido de bigote canoso y acento gaditano, nos llamó a su oficina. Chicas, sentaos. Hay rumores. Rumores feos sobre vosotras dos. Intentamos negarlo, pero su mirada era un rayo X. El fútbol es disciplina, no escándalo. Si es verdad, estáis fuera. El club no puede permitirse el bochorno. Salimos de allí con el estómago revuelto y en el vestuario, ese mismo vestuario que había sido testigo de nuestro primer beso, Julia rompió a llorar. Lo he arruinado todo. Por mi culpa. La consolé acariciando su cabello, pero en el fondo, la duda empezaba a enraizarse. ¿Era esto amor, o solo una cadena que nos ataba al abismo? La traición vino de donde menos lo esperábamos, de Miguel, el novio falso de Julia. Resultó que no era tan falso como creíamos. Una noche, después de un ensayo de sevillanas en la casa de la tía de Julia,
él la confrontó en el patio. Yo estaba dentro ayudando con las tapas cuando oí los gritos. Eres una mentirosa. Todo este tiempo has estado con ella, con Blanca. Julia lo negó al principio, pero Miguel, herido en su orgullo macho andaluz, había contratado a un amigo para seguirla. Tenía fotos, nosotras en el Alcázar abrazadas, un beso robado en la feria que la chismosa no había inventado. Furioso, Miguel se lo contó todo a su padre, un concejal del ayuntamiento con influencias en las cofradías. Al día siguiente el rumor llegó a los oídos de la familia de Julia. Su padre, el del olivar, la arrastró a casa como a una delincuente, gritando: «Has deshonrado nuestro nombre. Te casarás con Miguel, o te echo a la calle como a una puta». Julia me llamó desde el sótano, donde la habían encerrado: «Blanca, no aguanto más. Me obliga a verlo, a fingir. Dice que si no, te hará daño a ti». El pánico me invadió. Corrí a su casa, escalando la verja del jardín como una ladrona en la noche de Reyes. La encontré en el patio, pálida bajo la luna, con moretones en los brazos de las manos de su padre, no graves, pero suficientes para avivar la furia en mi pecho. «Vámonos ahora», le supliqué. Pero ella dudó, mirando hacia la ventana iluminada donde su madre rezaba el rosario. «No puedo abandonarlos, Blanca. Son mi sangre». Esa duda fue el primer quiebre. Me fui sola, con el alma hecha trizas, y en los días siguientes, Julia cedió. Anunció su compromiso con Miguel en una cena familiar, una noticia que me llegó por WhatsApp, una foto de ellos brindando con manzanilla, su sonrisa tan falsa como las torres de la Expo 92. El dolor fue un puñal, me sentía traicionada, usada, como si nuestro amor hubiera sido solo un capricho de juventud. Me hundí en el equipo pateando el balón con rabia ciega, ganando partidos pero perdiendo pedazos de mí. Las chicas murmuraban a mis espaldas: «Pobre Blanca, la han dejado por un hombre». Y yo, en la soledad del vestuario, lloraba recordando su beso, jurando odiarla para siempre. Pero el odio es un fuego que quema al que lo enciende. Una semana antes de la boda, Julia apareció en mi puerta a las 3 de la mañana, empapada por una tormenta que azotaba Sevilla como la ira de los dioses. «No puedo casarme con él. Es contigo o nada». Me arrastró al vestuario del estadio, ahora desierto en la off-season, y allí, bajo la misma luz mortecina, me confesó el verdadero secreto: estaba embarazada. No de Miguel, sino de un error de una noche borracha meses atrás, antes de nuestro beso. Lo oculté porque temía perderte. Pero ahora todo es un desastre. El mundo se tambaleó. ¿Embarazada? ¿De quién? ¿Cómo? Las preguntas me ahogaban, y la traición se volvió un torrente. «Me has mentido. Todo este tiempo fingiendo conmigo mientras cargabas con esto». Le grité empujándola contra las taquillas, y ella cayó, sollozando. «Te lo iba a decir. Pero tenía miedo. Miedo de que me dejaras». Huí de allí, dejando su figura rota en el suelo, y el alba me encontró vagando por las ramblas del Arenal, donde los toreros ensayan en silencio. ¿Cómo podía amarla aún, después de tanta mentira? Los días previos a la boda de Julia se convirtieron en un limbo andaluz, un purgatorio de procesiones internas donde yo desfilara como nazarena encapuchada, ocultando mi rostro del mundo. Sevilla bullía con la primavera, los naranjos del Alcázar soltaban pétalos blancos como confesiones no dichas, y el aire traía ecos de guitarras en las plazas. Pero para mí, todo era gris, un luto sin cuerpo que se extendía desde el vestuario hasta las profundidades de mi alma. El embarazo de Julia era el secreto que lo cambiaba todo, no solo una traición, sino una barrera infranqueable, un hijo que la ataba a Miguel y a la vida que yo no podía tocar. Me aislé. Dejé de ir a los entrenamientos, alegando una lesión en la rodilla que el médico nunca confirmó. Mi madre, con su instinto de hembra herida, intentaba sonsacarme la verdad durante las comidas, paella de domingo con el olor a azafrán que ahora me revolvía el estómago. «Hija, esa Julia no es para ti. Olvídala, como se olvidan los amores de juventud». Pero olvidar era como olvidar el latido del corazón, imposible, doloroso, esencial. En las noches releía fragmentos de su carta, las palabras «te quiero», ahora manchadas de duda. ¿Era amor, o solo el pánico de una chica atrapada en las redes de la tradición sevillana? Julia no me buscaba directamente, pero sus mensajes llegaban como flechas envenenadas,
por favor, déjame explicarte. No es de Miguel. Fue una fiesta en Málaga, un error con un desconocido. No significa nada. Bloqueé su número, pero el daño estaba hecho. La imaginé en su casa, probándose el vestido de novia, blanco como la inocencia que ya no tenía, rodeada de tías chismosas y primas envidiosas que planeaban la luna de miel en las playas de Cádiz. Y Miguel, ese imbécil con sonrisa de torero, creyendo que el hijo era suyo, pavoneándose en las bodegas como si hubiera ganado la lotería. El clímax llegó una semana antes de la ceremonia, durante la romería del Rocío. Sevilla se vacía en esas fechas con caravanas de devotos tirando carretas hacia las marismas, cantando sevillanas a la blanca paloma. Yo no soy de romerías, demasiado polvo y fingimiento para mi gusto, pero Julia me suplicó que la viera en secreto. En el cortijo de mi familia, al atardecer. Solo una vez para despedirnos. Contra todo sentido fui. Conduje mi viejo Seat por las carreteras polvorientas, el paisaje de olivos extendiéndose como un mar plateado bajo el sol poniente. El cortijo era un oasis de blancura, paredes encaladas, patios con fuentes murmurantes y caballos piafando en los establos. Julia me esperaba en el huerto de naranjos, con un vestido sencillo de lino que no ocultaba el leve abultamiento de su vientre. Tenía ojeras profundas, el cabello recogido en un moño deshecho, y al verme, corrió hacia mí como una niña perdida. Blanca, gracias. No podía casarme sin verte. Nos sentamos en un banco de piedra, el aroma del azahar envolviéndonos como un velo. Ella habló primero, su voz un río desbordado, el embarazo. Lo descubrí hace 2 meses. Pensé en abortar, pero en mi familia, eso es peor que la muerte. Miguel cree que es suyo porque le dejé creerlo después de una noche juntos, fue mecánico, vacío, solo para tapar el agujero. Pero tú eres mi verdad. Si pudiera, lo dejaría todo por ti. Sus palabras me desgarraron. Quería creerle, quería tomarla en brazos y huir en mi coche hacia el horizonte infinito de la sierra. Pero la realidad era un látigo, y el niño, Julia. ¿Lo criarás con mentiras, como nos criaron a nosotras? ¿Serás la esposa sumisa mientras sueñas conmigo en la oscuridad? Lágrimas rodaron por su rostro, y ella tomó mi mano, colocándola sobre su vientre. Sentí un leve movimiento, una vida diminuta que no pedía nacer en medio de este caos. No lo sé, admitió. Mi padre me vigila como un guardia civil. Si huyo, me buscarán. Pero si me quedo, me muero por dentro. En ese momento oímos voces, su familia regresando de la romería, con cantes y risas que contrastaban con nuestra agonía. Miguel estaba con ellos contando anécdotas con su voz grave y el pánico nos invadió. Nos separamos corriendo, yo hacia el coche, ella hacia la casa, pero en la huida, tropecé con una raíz y caí, rasgándome la rodilla en la tierra seca. Sangre no mucha, pero suficiente para manchar mi falda. Julia volvió arrodillándose a mi lado, y en un gesto instintivo, me curó con un pañuelo de su vestido, sus dedos temblorosos en mi piel. No te vayas así, suplicó. Y entonces en el crepúsculo que teñía los naranjos de fuego, nos besamos por tercera vez, un beso desesperado, salado de lágrimas, que sabía a despedida. Pero el destino intervino de la peor manera. Miguel, alertado por un jornalero, nos encontró allí, enredadas en el suelo del huerto. «Puta traidora», rugió, lanzándose sobre mí. Su puño rozó mi mejilla, no un golpe pleno, pero suficiente para enviarme al suelo de nuevo. Julia gritó, interponiéndose, «déjala. El niño es mío, no tuyo. Todo es mentira». El escándalo estalló como una pólvora en la pólvora de la romería. Su padre llegó corriendo con el rostro púrpura y arrastró a Julia adentro mientras Miguel me escupía. «Fuera de aquí, lesbiana de mierda. No mancharás nuestra familia». Conduje de vuelta a Sevilla con la mejilla hinchada y el corazón hecho añicos, la noche cayendo como un manto de luto. Al llegar a casa, mis padres ya lo sabían, el chisme viaja más rápido que el ave. Mi padre me esperaba en la puerta, no con ira esta vez, sino con una tristeza infinita. «Hija, ¿por qué nos haces esto? La ciudad entera habla». Mi madre lloraba en la cocina, ofreciéndome un vaso de agua bendita como si eso pudiera lavar el pecado. Esa noche tomé la decisión más difícil, llamar a Julia una última vez. «No te cases. Lucha por nosotras.
Pero su respuesta fue un sollozo ahogado: no puedo. El niño. Mi familia. Lo siento. Colgué y el vacío me engulló. Los días siguientes fueron un borrón de aislamiento. Dejé el equipo definitivamente, vendí mi equipación en una casa de empeños del barrio, y empecé a trabajar en una taberna del Triana, sirviendo rebujitos a turistas que no sabían del drama que se cocía en las mesas vecinas. Oía fragmentos: la boda se celebraría de todos modos, discreta, sin escándalo público. Julia, la novia perfecta, con un vestido que ocultaría su secreto. Pero el alto trago llegó la víspera de la ceremonia. Recibí una nota en la taberna, entregada por un niño del barrio: ven al vestuario. Medianoche. Por favor. J. El corazón me latió con fuerza, una mezcla de esperanza y terror. Fui cruzando las calles vacías bajo la lluvia torrencial que azotaba la Giralda como lágrimas divinas. El vestuario estaba oscuro, iluminado solo por una linterna en el suelo. Julia estaba allí, con un abrigo negro sobre el camisón de novia, el rostro demacrado. No puedo hacerlo, Blanca. No sin ti. Me arrojé a sus brazos, y nos abrazamos como náufragas en el mar. Entonces huyamos. Ahora. Dejemos el niño con ellos si es preciso, o criémoslo juntas en algún lugar lejano. Hablamos en susurros, planeando una vez más, un tren a Barcelona al amanecer, contactos en una liga catalana. Pero cuando nos besamos, la puerta se abrió de golpe. Su padre, con una escopeta de caza en las manos, no para disparar, sino para amenazar, y Miguel a su lado, con ojos de basilisco. Se acabó el juego, bramó el viejo. Julia se interpuso, gritando: déjanos ir. Te odio por esto. El forcejeo fue caótico, empujones, gritos, la linterna rodando por el suelo. En la confusión, Julia cayó golpeándose la cabeza contra una taquilla. No sangró mucho, solo un hematoma, pero el pánico fue total. El bebé, chillé arrodillándome a su lado. Ella se incorporó aturdida, y miró a su padre con ojos que ardían como brasas. Si me obligas, me iré con ella. Y el niño sabrá la verdad algún día. El viejo titubeó, la escopeta bajando. Miguel maldijo y se fue, pero el padre de Julia, por primera vez, vio el abismo en los ojos de su hija. Vete, murmuró al fin. Pero no vuelvas. Has matado a esta familia. Salimos de allí enlazadas, bajo la lluvia que lavaba nuestras culpas, y tomamos el primer tren al norte. El adiós a Sevilla fue amargo, la ciudad de mis amores, de mis dolores, quedando atrás como un sueño febril. El tren traqueteaba hacia Barcelona como un corazón exhausto, llevando nuestros secretos en el equipaje ligero, una mochila con ropa, algo de dinero de las joyas vendidas y el eco de una ciudad que nos había parido y ahora nos expulsaba. Julia dormía sobre mi hombro, su respiración entrecortada por el cansancio y el miedo residual, el vientre apenas abultado presionando contra mi costado. Yo velaba su sueño, mirando por la ventana como la campiña andaluza daba paso a colinas catalanas, un paisaje que prometía anonimato pero no borraba las cicatrices. ¿Qué habíamos hecho? Huir como ladronas en la noche, dejando atrás familias destrozadas y una vida de tradiciones. El amor, pensé, es un toro bravo, hermoso, letal, imposible de domar. Llegamos a Barcelona al mediodía, bajo un sol mediterráneo que contrastaba con la lluvia sevillana. La ciudad era un torbellino, ramblas llenas de turistas, olor a paella en las boquerías, y un aire de libertad que nos envolvió como un chal ligero. Alquilamos una habitación en un hostal del barrio gótico, un cuchitril con vistas a una plaza empedrada donde músicos tocaban sardanas. Aquí empezamos, dije, besando la frente de Julia. Ella sonrió por primera vez en días, pero sus ojos aún cargaban la sombra del trauma. Sí, mi amor. Pero el niño. ¿Qué haremos con él? Decidimos criarlo juntas. Julia, con su instinto maternal andaluz, no podía concebir abandonarlo. Será nuestro, Blanca. Un puente entre nosotras y el pasado. Encontré trabajo en un gimnasio del Eixample entrenando a mujeres en fútbol sala, mientras ella se inscribía en cursos de enfermería en la universidad, su vientre creciendo como una promesa. Las noches eran nuestras, caminatas por la Barceloneta al atardecer, besos robados en los bancos de Gaudí, y conversaciones profundas sobre el futuro. Quiero que sepa de Sevilla, decía Julia,
de las ferias y el flamenco, pero también de cómo luchamos por ser libres. Pero la paz era frágil, como un azulejo de la Alhambra. Las llamadas empezaron una semana después, mi madre sollozando desde Triana. Hija, vuelve. Tu padre está enfermo de pena. La gente habla, pero el amor familiar es más fuerte. Colgué, pero las palabras se clavaban como espinas. Luego el padre de Julia, no amenazas sino súplicas disfrazadas. El niño necesita un padre. Miguel está dispuesto a perdonar. Julia las borraba sin escuchar, pero yo veía cómo laminaban, erosionando su resolución como el mar a las costas de la Costa Brava. El conflicto interno de Julia era un volcán dormido. Una noche, después de una ecografía que mostró al bebé moviéndose, un niño, sano y fuerte, ella se derrumbó en la cama. Blanca, ¿y si no soy suficiente? ¿Y si este niño crece odiándonos por no tener un papá normal? Sus palabras me hirieron, reviviendo la traición del embarazo oculto. Lo ocultaste de mí. ¿Cómo puedo confiar ahora? Discutimos por primera vez desde la huida, gritos ahogados para no despertar a los vecinos, lágrimas que mojaban las sábanas baratas. Te lo dije porque te amaba demasiado para perderte, se defendió. ¿Y ahora, me amas lo suficiente para quedarte? La reconciliación vino con el alba, en un abrazo que sellaba nuestras heridas. Sí, susurré. Hasta el fin. Pero el destino, ese torero caprichoso, no había terminado con nosotras. 2 meses después, en pleno verano catalán, llegó la carta, de Miguel, certificada, con sello de abogado. Exigía paternidad sobre el niño, alegando relación estable, y amenazando con una demanda si no regresábamos a Sevilla. El escándalo se sabrá en los tribunales, escribía. Piensa en tu familia, Julia. En el honor. El pánico nos paralizó. Julia se volvió un fantasma, no comía, no dormía, paseando por la habitación como una duende en las noches de San Juan. Yo la consolaba, pero el miedo a perderla me carcomía. Lucharemos, le dije. Es nuestro hijo. Contratamos a un abogado pro bono de una asociación LGTB en Gracia, una mujer lesbiana de 50 años con ojos de acero y acento valenciano. Tenéis derechos, nos aseguró. En España, el amor gana batallas, aunque tarde. El juicio fue un calvario remoto, declaraciones por videoconferencia, mentiras destapadas como alcantarillas en tormenta. Miguel juró ser el padre, pero la prueba de ADN, hecha en secreto con una muestra de cabello de Julia, lo desmintió. El juez, un hombre de mirada cansada, dictaminó a nuestro favor, el niño nacería bajo nuestra custodia compartida, sin interferencias. Miguel perdió y con él, el último hilo que nos ataba a Sevilla. El parto llegó en otoño, bajo un cielo barcelonés plomizo. Fue un niño, Javier, con ojos marrones como los de Julia, y un llanto que llenó la habitación de hospital como un flamenco triunfante. Lo sostuve primero su cuerpecito cálido contra mi pecho, y lloré no de alegría sola, sino de alivio profundo. Julia, exhausta en la cama, nos miró, somos una familia. De verdad. Los meses siguientes fueron de reconstrucción. Volvimos al fútbol, yo en un equipo local, Julia como fisioterapeuta en el club. Escribí cartas a mis padres no pidiendo perdón, sino explicando, os quiero, pero este es mi camino. Mi madre respondió primero una postal de la Macarena con palabras temblorosas, vuelve cuando puedas. El amor no juzga. Mi padre tardó 1 año pero llegó, una visita sorpresa a Barcelona, con una tallada de madera, un corazón entrelazado, y un abrazo torpe. Hija, he sido un idiota. Sé feliz. La familia de Julia fue más dura, silencio al principio, luego una tregua. Su padre envió dinero para el niño, sin cartas, pero era un puente. Miguel desapareció, engullido por su orgullo herido. Hoy, 3 años después, vivimos en un piso modesto con vistas al mar, Javier correteando con un balón a los pies, gritando gol, en un español mezclado de catalán y andaluz. Julia y yo nos casamos en una ceremonia civil discreta, con amigos del equipo como testigos, bajo un arco de flores silvestres. No es perfecto, hay discusiones por tonterías, noches en que los fantasmas de Sevilla nos visitan, pero el amor ha madurado como el vino de Montilla, profundo, resiliente. A veces echo de menos el Guadalquivir, las ferias, el latido de mi ciudad. Pero encontré otro hogar, en los brazos de Julia,
en la risa de nuestro hijo, en la valentía de haber elegido el riesgo. Porque el amor verdadero no es un beso en el vestuario, es la decisión diaria de quedarse, de luchar, de ser libres en un mundo que aún nos mira de reojo. Y así en esta Barcelona adoptiva, bailamos nuestra propia sevillana, con pasión, con dolor, con esperanza. Fin.